twari tugeze aho twabonye Maguru ya Nyarwari yirukanye ishashi y'impene, ariko reka habaye igihe kirekire cyane, maze aho bari baragiye kandi haza umwigeme mwiza cyane. Uwo mwigeme aza yirenganira, naho kera imisore ibonye umwigeme mwiza baramuramutsa, ariko Maguru ya Nyarwari ati naho mubona ari mwiza ntimuramutse, kuko uyu mwigeme n'ukuri ameze neza, ariko ndicura ko itagisize nari nigeze kubakunda niyo kizoza ari inyana nziza kikagirane kikandya, kikaza ari ishashi nziza kikandya, kikaza ari impene nziza kikandya. Reka kubera bugorovye mbandanye nambara igoti kugira ngo bigende neza, kuko twamatita ku mugoroba canje tuga umugani ku mugoroba. Nuko wa mwigeme baramubaza ati mbega mwigeme uva ukaja he? Arishura ati nukuri mva ha nkaja hariya. Ego hama bacavuga ati none ga mwigeme ntawo kwibariza. Wa mwigeme arabara ati no nta kibazo yemwe ni munyibarize. Wa mwigeme amaze kubibaza ngenda guto baramara ati none nta kuntu muri twebwe wohitamwo ugomba. Nyamwigeme avuga ati yego mu guhitamwo mugamubanza kunyemerera nanje ikibazo ngenda babaza. Nukuri ukuntu byagenze, uwo mwigeme neza yarababajije ati nimufatire inkoni zanyu mushire harya, iyo inkoni nza gutera nkagemako uwonya ni waca ntwara zo bari umugabo wanje neza. Wa mwigeme acafata yantuzeyi yiteragiza nabi ku bandi basora, ariko ageze kuri Maguru ya Nyarwari acaramutera agema ku nkoni yiwe, acavuga ati umusora ntwara nuyu kandi singitashe. Burya ari Maguru ya Nyarwari we yasize imvura n'imiguhu uwo munsi, yavuye ayisige, yaciye avuga ati nta kundi ko navyemeye reka namutahane. Bamaze kumutahana rero Maguru ya Nyarwari yaciye bigenda gutya, ashikanye muhira umugabo nyina we avuga ati none mwana iki si cya kindi cyabwaho kizoza ari umugeni mwiza kikakurya, reka dufyonde hariya rero kugira ngo bigende neza. Kuri subscribe no kuri sabone na like kugira bigende neza, tumenyane makuru akurikira.